Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Ен чемпионат хӑнисене йышӑнма хатӗр. Культура программи те пуян пулӗ. Шӑнкӑртамри мечӗте Мухаммед пророкӑн сӑваплӑ ӳчӗ умӗнче кӗлтума пин-пин ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарта паян ача-пӑча акатуйӗ иртрӗ. Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Мускав хулинче. Унта вӑл Федерацин терроризма хирӗҫ кӗрешекен комитет ларӑвне хутшӑннӑ. Унта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Европа чемпионачӗ иртнӗ вӑхӑтра хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки те калаҫнӑ. Михаил Игнатьев Чӑваш Республикинче паллӑ пулӑма хатӗрленсе ҫитнине тата палӑртнӑ ӗҫсене яваплӑха туйса пурнӑҫланине палӑртнӑ. Спорт уявӗ уҫӑлнӑ вӑхӑтри чаплӑ пулӑм тӗлне Чӑваш Енре пурӑнакансем тата хӑнасем валли кӗтменлӗх чылай хатӗрленӗ. Халӗ шӑпах уяв умӗнхи репетицисем иртеҫҫӗ. Чаплӑ ташӑсем, акробатика кӑткӑс хусканӑвӗсем. Ҫакна йӑлтах спорт уявне уҫӑлнӑ вӑхӑтри чаплӑ пулӑма килнӗ пин-пин ҫын курма пултарать. Концерт программине хутшӑнакан 300 ытла ача-пӑча уява килнӗ хӑнасене вут-ҫулӑм пек тапса тӑракан вӑй-хӑват тата хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Спорт мероприятине вӗсем темиҫе уйӑх каяллах хатӗрленме пуҫланӑ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем, волонтерсем, спортсменсем ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Мероприяти йӗркелӳҫисем юлашки икӗ эрне чи йывӑр пулнине палӑртаҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫе пӗр чӑмӑра пухасси пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсен хушшинчи Европа чемпионачӗ уҫӑлнӑ вӑхӑтри чаплӑ пулӑма Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистне Людмила Байковӑна чӗннӗ. Уяв пурне те килӗштӗр тесен тӑрӑшса ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа та концерт йӗркелӳҫисем спорт уявне кунӗн-ҫӗрӗн хатӗрленеҫҫӗ. Спорт уявӗ ҫӗртмен 19-мӗшӗнче каҫхи 20 сехетре уҫӑлать. Ӑна пирӗн Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче те туллин курма пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Александр Петров. Чемпионат тӗлне хатӗрленӗ парнесене сутма пуҫланӑ ӗнтӗ кашниех хӑйне асӑнмалӑх ҫӑлтӑр туянма пултарать. Чӑваш ал ӑстисем уявсене тӗплӗ хатӗрленнӗ. Тӑван халӑх культурине сӑнлакан хатӗрсене, савӑт-сапана, тумтире Шупашкарти Арбатра унччен те туянма пулатчӗ-ха. Халӗ вара вӗсен йышӗнчен чемпионат ҫинчен аса илтерекен ҫӑлтӑр та пур. Футболка, кепка, чей курки, ручка, магнит тата ытти парнене те кунтах илме пулать. Тутлӑ ҫиме юратакансен кӑмӑлне тупнӑ ӑстасем. Печени те пур кунта. Билетсем те унтах туянма пулать. Пурӗ республикӑна ӑмӑрту вӑхӑтӗнче 2000 яхӑн хӑна килмелле. Кунашкал пысӑк мероприятие нумайӑшӗ хӑй тӗллӗн килесшӗн пулӗ. Ҫавӑнпа та паян хула администрацийӗн тата полици ӗҫченӗсем хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси пирки калаҫрӗҫ. Спорт уявӗн тӗп мероприятийӗсем Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре тата Олимпийский Спартак стадионта иртеҫҫӗ. Чемпионат тӗлне ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме пур майсемпе тивӗҫтернӗ. Уяв кунӗсенче пӗр пин ытла полици ӗҫченне явӑҫтараҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти управленин пуҫлӑхӗ Сергей Павлов халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме хатӗр пулнине палӑртать. Полици, паллах, тимлӗ пулӗ. Анчах кашни гражданинӑн хӑйӗн сывлӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхӗшӗн хӑй яваплӑ пулнине манмалла мар. Уяв кунӗсенче хула урамӗсенче пӑкӑсем ан пулччӑр тесе ҫынсене ҫӑмӑл автомашинӑсене килте хӑварма, обществӑлла транспорт ҫине ларма ыйтаҫҫӗ. Сумлӑ мероприяти иртекен вырӑнсенче видеокамерӑсем, металл шыракан хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Пысӑк сумкӑсемпе металтан тунӑ япаласене килте хӑварма тӑрӑшӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Шупашкара килекенсем спорт мероприятийӗсене курнипе танах культура программипе те киленме пултарӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗнче каҫхи тӑватӑ сехетре уяв концерчӗ пуҫланӗ. Унта Шупашкар тата чемпионат пирки видеоклип курма май пулӗ. Ӑна шӑпах ҫак уяв вӑхӑтӗнче ӳкерӗҫ. 18 сехетре Анне палӑкӗ умӗнчен ултӑ ҫухрӑма тӑсӑлакан чупу пуҫланӗ. Унта пилӗк ҫултан аслӑрах кашни ҫынах хутшӑнма пултарӗ. Чупу Хӗрлӗ лапамра вӗҫленӗ. 20 сехетре шӑпах кунта чемпионата хаваслӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Спорт, театр мероприятире ҫак тытӑмсем пӗр ҫыхӑра пулӗҫ. Унсӑр пуҫне Калинка юрӑ кӗввипе флешмоб иртӗ. Чемпионата хутшӑнакан ҫӗршывсем хӑйсен презентацийӗсене ирттерӗҫ. Уява малалла Итали юрӑҫи Ингрид тӑсӗ. 22 сехетре уҫӑ сывлӑшри дискотека пуҫланӗ. 23 сехетре пӗлӗтре фейерверк ҫутисем ялкӑшӗҫ. Шӑматкун 15 сехетрен 19 сехет ҫурӑччен пӗрремӗш ӑмӑртусем иртӗҫ. Вырсарникун ҫак вӑхӑтра финал тупӑшӑвӗсем. 200, 800, ҫухрӑм ҫурӑ, виҫӗ ҫухрӑм дистанцисене чупнине курма пулӗ. Ҫавӑн пекех хитре тӗртӗҫ, чӑрмавсем урлӑ чупӗҫ, диск, сӑнӑ ывӑтӗҫ, тӑршшӗне тата ҫӳллӗшне сикӗҫ. Ӑмӑртун пӗр кунне курма билет хакӗ 200 тенкӗрен пуҫласа 800 тенкӗ таран, икӗ куншӑн 300 тенкӗрен пуҫласа 1200 тенкӗ таран тӳлемелле пулӗ. Билетсене Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата Йошкар-Ола кассисенче, чемпионат сайтӗнче туянма пулать. Ытти темӑсем патне куҫар. Чӑваш Ене Дагестанран мӑсӑльмансен ҫветтуй япалисене илсе килнӗ. Мухаммед пророкӑн ҫӳҫ пӗрчи, кӗпе татӑкӗ тата ытти те пур ҫак тупрара. Унта пӗтӗмпе 15 япала упранать. Патӑрьелти Шӑнкӑртамра мӑсӑльмансем ушкӑнпа пухӑнса кӗлӗ вулаҫҫӗ. Сӑваплӑ ҫак йӑла вӗсене пурне те пӗрлештерет. Унтан тин курава тӑратнӑ пурлӑхпа паллаштараҫҫӗ. Ҫамрӑксем те кунта йышлӑн килнӗ. Ислам тӗнне пӑхӑнакансем историе тӗплӗнрех пӗлме тӑрӑшаҫҫӗ. Рамадан уйӑхӗ пуҫланас умӗн ку пуриншӗн те пысӑк парне пулса тӑчӗ. Хамӑр ҫинчен калас пулсан, пит савӑнтӑм. Кун пек япаласене каждый ял ҫыннисем кайса кураймасть. Пирӗн ҫав ертсе пыраканнисене пит спасибо калас килет. Вӗсем халӑх, ял халӑхӑна илсе килсе кӑна кӑтартни, ул питӗ пысӑк ӗҫлени. Патӑрьелӗнчи Шӑнкӑртам ялӗнче виҫӗ пулӑшакан мечетре Мухаммед пророкӑн ҫӳҫ пӗрчине, унӑн тупӑкне питӗрнӗ ҫӑра уҫҫине, ӑна витнӗ пир татӑкне тата вӑл Фатима хӗрне парнеленӗ ал арманӗ те пур кунта. Хӑш-пӗр япалана 400 ҫул каялла хатӗрленӗ пулнӑ. Вӗсем хальхи вӑхӑтшӑн питӗ хаклӑ. Чӑваш Енри пӗтӗм ислам тӗнне ӗненекенсемшӗн ҫак сӑваплӑ япаласене илсе килни пӗлтерӗшлӗ. Шӑнкӑртама хамӑр республикӑран ҫеҫ мар, юнашар регионсенчен те хӑнасем йышлӑн килсе ҫӳреҫҫӗ. Математикӑпа патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне кӑҫал икӗ майпа тытма май пулнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тата тӑваттӑмӗшӗнче шкул ачисем хӑйсен кӑмӑлӗпе суйласа илсе никӗс тата профиль шайӗнчи ыйтусемпе задачӑсене шутланӑ. Пӗтӗмлетӳсем хатӗр ӗнтӗ. Экзамена икӗ ушкӑна пайласа ирттерни ачасене хӑйсен пӗлӗвне тӗрлӗ шайра тӗрӗслеме май парать. Чӑваш Енре никӗс экзамена тытакансен 10 проценчӗ чи ҫӳллӗ паллӑсем илнӗ. Ҫак экзамента аттестат илме 20 ыйтуран сахалтан та ҫиччӗшне шутламалла пулнӑ. 5% ҫын экзамена тытайман. Шкул хыҫҫӑн малалла ҫак предметпа аслӑ пӗлӳ илме каякансем профильлӗ экзамен тытнӑ. Республикӑра пӗр ҫын кӑна 100 балл, 113 ҫын 80 ытла балл илнӗ. 12 проценчӗ, 600 ытла ҫын аслӑ шкула кӗмелӗх балл пуҫтарайман. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче вӗсем экзамена тепӗр хутчен тытма май пулӗ. Раҫҫейӗпе илсен вӑтамран кӑтартусем пӗлтӗрхинчен 3 балл пысӑкрах. 49 балпа танлашнӑ. Вӗрентӳпе наука министерствинче ачасем экзамена тӗплӗн хатӗрленнине палӑртаҫҫӗ. Математика енӗпе малалла пӗлӗвне тӑсас текенсен пӗлӗвӗ ӳсни палӑрать. Ҫапла майпа аслӑ шкулсене пысӑк пӗлӳллӗ ачасем вӗренме кӗрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. Чӑваш наци конгресӗ кӑҫал ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр ятпа ҫӗнӗ конкурс йӗркеленӗ. Ӑна Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене классикӑн палӑкӗ умӗнче чысларӗҫ. Конкурса ҫитӗнекен ӑрӑвӑн ӑс-хакӑлӗпе кӑмӑл-сипетне аталантарас, пултаруллӑ ачасене тупса палӑртас тӗллевпе йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр конкурса Чӑваш Ен, Тутарстан, Пушкӑрт, Самар, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен 100 ытла ҫын хутшӑннӑ. 160 ытла ӗҫ ярса панӑ. Мероприятие Чӑваш Республикин Культура министерстви пулӑшнипе Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленӗ. Ҫак конкурссен пӗлтерӗшӗ, вӑл чи пысӑк пӗлтерӗшӗ чӑваш чӗлхине ачасене вӗрентесси, чӑваш чӗлхине малалла аталантарасси, чӑваш чӗлхине халӑха вӗрентесси. Класри стена ҫинче ытарлӑн пӑхать поэт пирӗн ҫине. Пит кирлине темскер каланӑн кӑштах хӑй уҫнӑ тутине. Мӗскер каласшӑн-ши, пӗлесчӗ, мӗскершӗн уҫнӑ тутине, ун шухӑш-кӑмӑлне тимлесчӗ, чуна хывасчӗ туйӑмне. Конкурса хутшӑнакансене чи лайӑх сӑвӑ, чи лайӑх эссе, чи лайӑх ӳкерчӗк номинацисенче чысларӗҫ. Эпӗ паян чи лайӑх сӑвӑ номинацинче ҫӗнтертӗм. Ку конкурс пирки мана чӑваш чӗлхи учителӗ Ярмушова Валентина Николаевна пӗлтерчӗ. Эпӗ вара пӗлсенех хӗпӗртерӗм, мӗншӗн тесен эпӗ пӗчӗкренех сӑвӑ ҫыратӑп. Вырӑсла та, чӑвашла та. Шупашкара кайса курас кӑмӑл та ман пурччӗ. Ҫӗнтерес шухӑш ман пачах та пурччӗ ӗнтӗ. Пӗрремӗш вырӑн илеймесен те иккӗмӗш вырӑн илни маншӑн питӗ савӑнӑҫлӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп хучӗсемпе, дипломсемпе, парнесем парса чысларӗҫ. Мала тухакансем асӑнмалӑх алла ҫыхмалли сехете тивӗҫрӗҫ. Чӑнах та, ҫӗн ятсем уҫрӑмӑр. Чи сумлисем, чи лайӑх ӗҫсем, паллах, пур. Сӑвӑ ҫыракансем те пур, эссе ҫыракансем те пур, ӳкерекенсем те пур. Вара пирӗн тӗп шухӑш ҫакӑн пек. Килес ҫулта эпир ирттерес тетпӗр. Ҫак конкурса урӑхларах ят парӑпӑр. Е ҫӗнӗ хум, е ҫӗнӗ ятсем тейӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Республика кунӗ умӗн Шупашкарта Чӑваш тӗррин музейӗ уҫӑлӗ. Унта 19-мӗш ӗмӗрчченхи ал ӗҫӗн историйӗпе паллашма пулать. 20-мӗш, 21-мӗш ӗмӗрсенче вара машина патӗрлеме пуҫланӑ. Куравра паянхи ал ӗҫӗн тӗслӗхӗсене те курма пулӗ. Чӑваш тӗрри тӗнче культуринче хӑйне евӗрлӗ пулнипе уйрӑлса тӑрать. Унта халӑхӑн тавракурӑмӗ, ӑс-хакӑлӗ палӑрать. Ахальтен-и тӗрӗ эрешӗсем ялавпа гербра та сӑнланнӑ. Авалхи чӑваш тумӗ ҫинчи тӗрӗ вара ҫак ҫыннӑн, ун йӑхӗн кун-ҫулӗ пирки каласа панӑ. Музее малашне республикӑра пурӑнакансем, хӑнасем йышлӑн килессе шанаҫҫӗ. Вӑл Карл Маркс урамӗнчи 32-мӗш ҫуртра вырнаҫӗ. Ака-суха вӗҫленсен чӑваш Акатуя тухать. Ӗмӗртен пыракан йӑлана юлашки икӗ ҫулта ӳссе пыракан ӑру та уявлать. Вӑл Шупашкара 500 ҫул паркра иртрӗ. Ачасене чӑваш йӑли-йӗркине ӑша хывма пуҫарса янӑ ҫак Акатуя. Кунта ҫуллахи лагерьсене ҫӳрекенсем килнӗ. Ача-пӑча уявӗ иккӗмӗш ҫул кӑна иртет пулин те вӑл ҫулсерен аталанса та пысӑкланса пырать. Малтан ачасем вӑйӑ картине тӑрса пӗр-пӗрне сывлӑх сунчӗҫ, ҫӗршыв тата чӑваш халӑх гимнӗсене юрларӗҫ. Пӗлтӗр ӗнтӗ пирӗн ҫак уяв пӗрремӗш хут иртрӗ. Унта Шупашкар хулинчи Мускав районӗнче вӗренекен шкулсен ачисем кӑна хутшӑннӑ. Кӑҫал вара ӗнтӗ пирӗн вӑл ҫак уяв хула шайӗнче иртет. Шупашкарти пӗтӗм хулари шкулсем хутшӑннӑ. 18 шкул хутшӑннӑ. Кашни шкултанах ташӑ, юрӑ, сӑвӑ калаҫҫӗ ачасем. Вӑл питӗ савӑнтарать. Пурте чӑваш тумӗсемпе тӑхӑнса килнӗ. Пурте илемлӗ. Ачасен Акатуйӗ аслисен уявӗнчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Пурте савӑнаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ тата спорт вӑййисене хутшӑнаҫҫӗ. Паттӑр ятне илмешкӗн йӗкӗтсем пӗр-пӗрне пир алшӑллисемпе явса ыталаса ҫӗр ҫине ӳкермелле кӗрешрӗҫ. Арҫын ачасем пурте хӑйсен вӑйне кӑтартрӗҫ. Хӗр ачасем те ахаль тӑмаҫҫӗ. Пӗрисем пулас паттӑрсене хавхалантараҫҫӗ, теприсем вара хаваспа сӑвӑсем вулаҫҫӗ. Шурӑ, шурӑ Шупашкарӑм, эс каймастӑн асамран. Сана эпӗ кӑмӑларӑм, хисеплерӗм ачаран. Эс ҫӗнелнӗ Шупашкарӑм, сартӑн мӑшӑр ҫунатна. Юрӑ хыврӑм эп, юрларӑм, саврӑм санӑн ыр ятна. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасене ҫакӑн пек уявсене хутшӑнтарни тӑван халӑха йӑли-йӗркипе чӑваш чӗлхине те юратма вӗрентет. Эп чӑваш чӗппи, ҫавӑнпа чӑвашла лайӑх пӗлеп. Мамӑпа папа чӑваш, Хӗрлӗ Чутайран мама. Ҫавӑнпа лайӑх пӗлеп пуль. Кукамсампа, кукаҫсампа яланах ҫуллахи вӑхӑтра пурӑнса та ҫавӑнпа лайӑх калаҫап пуль. Ача-пӑча ырра курсан ырӑ пулать теҫҫӗ халӑхра. Акатуйне уявласа ӳсекен ачасем те ӗҫчен те маттур пуласси иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен.